haprijak ya Tiprasa bai. Tamoni hwnkhe Tiprasani bokhorok phal chanai jak. Tiprasani bokhorok phalwi chamang chamang, tabukbo Tiprasani bokhorokno taibo phalnani hinwi bibinno tribal welfare ni chini manthai, chini student ni wngtho, chini krishok rok ni wngtho, chini huk khai chanai, kheto khai chanai, bibinno ni manthai sukthai rok, sujug subida krishok jara khainani muchung tongnai rokno kono mote chance riya takhuro bukhuro. Apni song nahar nai di, sara Tripura rajyo no bahai khe bibranto khai tong. Kumar Jamatia le bo tai bulaijak Rampada Jamatia apni song elaka ni borok. O bahai khe sara Tripura thokaina nai mani Kanchanpur thangkha thokai bimaya, Kumarghat thangkha thokai bimaya, Monu Koromsara thangkha thokai bimaya, Ambassa thangkha thokai bimaya. Jeta jeta ekdom gari thaya, gura thaya, o khai tabuk double batta rinai, norokni gari lama snam rinai, norokno nok rinai, lama rinai, bagan rinai hinwi kisu kisu jagao tabukbo thokainani chesta khai tongkho, takhuro bukhuro. Abono chwng sojak ma tongnai, abo chwng sojak tongya hwnkhe taibo chwngno thokaijaknai. Chini mulyoban vote protekti 5 bosoro gonotontro madhyome o chwngno chance rijakmani. Chwngno chuak botolsa bai, rang 200 bai, tabukbo thokaijago chini Tiprasa rok o jaga no jaga tongkho 70 bosor je chwngno kasujakmani taibo kasujaknani hai pala o nuk tongkho. Aboni bagwino chini Maharaj Pradyut Kishore Manikya abono soijong liya, chini dopha kwmai se thangsinai, pai se thangsinai hinwi o chobano success khainani bagwi loge san tongmani jorao kebo nini ani omono YTF khaio, omo TWF khaio, omo Tipra Motha khaio hwnwi kuno mote o group rijak wngyawi chwng tabuk agami o thansa khai booth committee strongly ma khainai. Chwng booth committee strongly khaiman pore o chwng obo hai kheno situation o ma tlangnai. Agami village committee nirbachon o sara Tripura rajyo o chini 587 ta village committee tongmani, o 587 ta village committee no chwng Tipra Motha ni wngwi joto yago mana hamnai takhuro. Yago naharnani chini CM Purna Chandra sir saichung manglak. Yago naharnani chwng o hall ni bising jara phainai simi bai nahar manglak. Joto kaming amchaio thangwi chwng ekdom chini Maharaj tamo ni request khai tongo, voice message ri tongo, sangbadik bai mokha mokhi khe sai tongo. Abono chwng kisisa chwng phano bwkha riwi jodi bwrwi ni TWF group, YTF ni jaga samung ma khainai, TWF ni samung ma khainai, Tipra Motha, Tipra Motha samung ma khainai. Chwng abai khe agami o chai tong thamang kha khe belai chini agomung nuknai takhuro bukhuro. Chini pohor hai chwngmani nuknai. Chwng kisu kisu sao, kisu kisu rajniti neta rok Greater Tipraland bahai khe mannai, Greater Tipraland biyangtwi map wngnai, Greater Tipraland mankha khe wanjwi tongmaya, Tiprasa tongmanai, o hai hinwi kisu kisu elaka o gujok sarok tongo takhuro bukhuro. Greater Tipraland bahai khe mannai hinwi borok proshno khaimani. Aro chwng o lai thangnai ni bosor aswk kwdwk mano phano kisa chwng survey khlai manai nai. Tamoni hwnkhe chwng 1967 Ingraji o TUJS andolon khaiwi, 1967 Ingraji o TUJS ni songothon khawi choba khaimang, khaimang, khaimang. Taukha taunang se wanjwi kok sai tongo, muti takna se rwngya, hatuk takna se rwngya hinwi chini aphuru Gonomoti Porishod rok, TUJS rokno mwnwi mani. Chwng nukha, aroni bisingtwi borok andolon khai bwswk tamo adai khaikha, abobo chwng nukha, apni chwng jotono sai mankha na. Chwng TUJS rok andolonni phosol ebong borokni chobani phosol, aphuru chwng TTADC hinwi mankha, takhuro bukhuro. Maya de, chwng tabuk chini ADC sorkar hwnwi achuk tongkha na bwle, jodi TUJS rok andolon khaima se kwrwi hwnkhai, chwng tabuk bahai khe oro ADC sorkar hwnwi achuk tongmanai, chini CM sir chwngno chwng bahai khe naisoi welcome khaisokmannai. Tobe aphuru hardly chini Tiprasa rok TUJS ni songothono support khainai rok lakh theke 2 lakh wngnai. Abo 2 lakh ni khorang bai se Delhi haino kiriwi Tiprasa rok sanmano success jodi khaiya khai Tiprasa rok oino position wng thangnai hinwi oino lama him thang sinai hinwi kiriwi aphuru TTADC hinwi mari o takhuro bukhuro. Tamo maya wngnai? Even chwng tabuk Tripura rajyo o 13-14 lokho chini Tiprasa rok minimum Tipra Motha even Maharaj ni sipai wi 8 lokho tongnai. 8 lokho jodi khorang thangsa khe chwng chirik mankhai, 8 ba 10 lokho jodi chirik mankhai, tamoni bagwi chwng Greater Tipraland maya wngnai takhuro bukhuro. Mannai obosoi. Tobe mannani jagao se o tai kaisa phai sanai, abo maya jak. Abo wanjwi Tipra tanglaina jak. Maharaj ebong chini CM song, Deputy CM song to wanjwi Tiprasa tanlainai jat dabi sanmani kwlaiya ble. Obo chwngno kaisa pohor hai phunuknani bagwi, even chini Tiprasa rokbo langsito bonsito wngmani mukti khlainani bagwi se Greater Tipraland. Chwng unity ma tongnai. Chwng unity tongya khe bahai wngnai. Chwng uskango nugo, tamnai chini Patal Koina Jamatia. O tamse bazar mani biskangni aro thang soba meeting khlaimani chwng nugo, YouTube o nugo. Sorok phaimano photani wngo, rail phaimano photani wngo, airport ni o air oko biman nokhor phaimano photani wngo, Tiprasa ni mairung de sok paino. Tiprasa nogo thapa de hor chwngno o airport khaijakma bai. Assam Agartala road khaijakma bai chini oro Nityo Bazaro thapa de hor chwngno takhurok bokhorok chwngla. Sono thokainani tai jaga kwrwi kha. Greater unity. Tamo greater unity? Abono chwng bijinani nango. Agami o, o bhai tatal sanai, dalal sanai no totally lama o bondo khaima tongnai. Even chini phaising Dhalai district rok le Patal Koinang so, Rampodong so kuno soba meeting khainani chance maya takhurok bokhorok. Chwng nugo. Bhai kintu chwng jaga siriya, nokhor samri nai. Wngya khe gari bukhok rinai, poriskar kau. Chwng aswk jora songothon kwrak ma khainai ta.